Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, Idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ nirādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārukkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, dodhaṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ nirādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārukkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, dodhaṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ nirādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārukkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, dodhaṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvārasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Jinasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvārasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvārasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvārasamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvārasamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Jinasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvārasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvārasamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvārasamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvārasamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvārasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Jinasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvārasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvārasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvārasamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvārasamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Jinasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvārasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvārasamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvārasamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvārasamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvārasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Jinasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvārasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvārasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvārasamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ piyā မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် mahāvīro စွာကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လည် mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitavāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale maṇḍalena ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဿ သီဝလိထေးသည်လည် atthi ရှိတော်မူ၏။ Tassānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indādevā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussapuriso itiha လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ်သတ်ပကကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် varaṃ တောင်းတအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahāsukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ထေးရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေးရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dantaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava ရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhikā ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ ānā အာဏာစက်သည်လည် bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လည် mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိထေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လည် mahāthero ကြီးမြတ်သောထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏သီသီဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasā maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည်ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ, janapadaṃ pūjayantī. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ, janapadaṃ pūjayantī. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ, janapadaṃ pūjayantī. သီဝလိဇ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhāralābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu bhayaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထေရော bhavātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ မဟာနāmaṃ indanevāsabyāmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ မဟာထေရော bhavātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ မဟာနāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထေရော bhavātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ မဟာနāmaṃ indanevāsabyāmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ မဟာထေရော bhavātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ မဟာနāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထေရော bhavātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ မဟာနāmaṃ indanevāsabyāmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ မဟာလဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ မဟာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, Te te passantu maṃ bhiyāsanābhāraṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mamasīse ṭhapetvāna sambuddhibhāmaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vinnantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabharaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mamasīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito thoraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mamasīse ṭhapetvāna sambuddhibhāmaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vinnantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabharaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mamasīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito thoraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင် သီဝလိမထေး သည်လီ သဗ္ဗလာဘံ လုံးစုံသော လာဘ် ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို ဘဝိဿတိ ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ရှင် သီဝလိမထေးမြတ် ၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာ သက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေရမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိမထေရ၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ရေရေအကျင့်ချင်းသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေ တေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများပုလူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေရတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေရမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ထဖြစ်တဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဘူရိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မင်္ဂါထ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိထေရ်သည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကသနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိထေရ်၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗမဂံ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ကာကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့တည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေရ်မြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိထေရ်၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေ ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ထေ အရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိထေရ်မြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဿ ဆင်သီဝဠိထေရ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေရ်မြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သောထေရ်တစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေရ်မြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေ တေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေ တေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဇ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံၣ်။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏သည် သင်ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasā မဏ္ဍပ်ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော မဏ္ဍပ်ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံ ဩပဉ္ဇယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတဝါန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာနမဉ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံ ဩပဉ္ဇယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတဝါန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာနမဉ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံ ဩပဉ္ဇယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတဝါန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မ Manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မၤလဘံ နာနာတေတိ ဝရံ ဝရံ။ Idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ မၤလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upasayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ခြေရသံ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ ဣန္ဒာနေဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿ္ပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမသ္ဆံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ခြေရသံ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိဏံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ခြေရသံ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ ဣန္ဒာနေဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿ္ပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမသ္ဆံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ခြေရသံ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိဏံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ဆင်သေဝလိ မထေးသည်လီ သဗ္ဗလာဘံ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို ဘဝိဇ္ဇတိ ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ဆင်သေဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သေဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ ရဿ ထိုဆင်သေဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပုဂ္ဂိုလ်သည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thithi ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေးန ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိထေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakaṃ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso itthīsa လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့ တည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် varaṃ တောင်းတအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahāsukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ထေးရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေးရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dantaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava ရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhikaṭṭhā ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမြဲဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ āṇā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိထေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သောထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာထေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thithi ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejasā မန္တ ထက်မြက်သော mandaṃ အောင်အပ်သော mandaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးဆင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလီမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။